aleyküm, sabalar hayırlı olsun, qıymetli dostlar, arqadaşlar, vatandaşlar! Bugün salı künü, iyün ayınıñ yedinci künü ve biz sizlerni Uyan, halqım, uyan programmasında selâmlaymız. Selâm aleyküm ve men de aytayım sizge sabalarıñız hayırlı olsun, ekranlarıñ yanıñızda böyle güzelce yerleşiñiz, qaverlerini pişiriñiz, çünki Uyan, halqım, uyan programması kene de efirde ve sizden Gülsum Halilova ve men Fikret Refatov. Ve bugün de. Aslında, e, men tünevin çıqmadım, qıymetli dostlar, lâkin bir kün çıqmadım, endi sizlerni sağındım ve bugün bizim programmamızda Fikret aytacaq edi, lafını böldim, bağışla, meraqlı rubrikalar, levhalar ve musafirler olacaqtır. Aslında, endi añlağandırsıñız, eger de men böyle otursam, Fikret böyle tursa, demek ki, bizim studiyamızda canlı şekilde bir musafir olacaqtır. Endi böyle bir adettir, e, men böyle tursam, sen de otursañ, endi bütün teleseyircilerimiz kelecekte bilecek bizde nasıl bugün Aslında endi musafirler. bileler, endi bile. Endi bileler. Ve bunen ğayrı biznen telefon vastası ile bağlana bilesiñiz, biz sizni diñlemek er vaqıt azırmız. Ekranlarıñızda şimdi rejissörlarımız telefon nomerasını kösteredir, aslında onda Rus nomerası da bar, aynı sizge daa da qolay olsun diye, işte bu nomer telefon vastası ile bizge telefon aça bilesiñiz, bir de bir muracaatlarıñız olsa biz de diñlemege sizni azırmız. Qıymetli dostlar, bugün Ramazan, muqaddes Ramazan ayınıñ ekinci künü, oraza tutqanlarğa mından biz büyük küç-quvet tileymiz, Allah siziñ tutqan ibadet, yapqan ibadetleriñizni, tutqan orazalarıñıznı Qabul ve maqbul eylesin, qıymetli dostlar, ve endi rubrikalarımız ve musafirlerimizge keçmezden evel keliñiz beraberlikte meraqlı bir muzıkal bahşışnı diñleyik, soñra ise kene de sizler ile beraber olacaqmız. Qırım, Vatan, millet. Beraberlikte adalet içün küreş devam ete. Bu qara künler keçer, sanki bir gece. Analarnıñ yüregi dayanırmı sadece? Cenk olmasın, insan insanğa qarşı cenk. Onıñ da idare etkenleri bar kerçek. Olarğa da ne insan canı kerek, ne küneş, ne de qoqulı çiçek, ne de köpek. Siyasiyet oyunımı, yoqsa akimiyet nefsi? Başqa devletniñ askerleri mında kereksiz. Bizlerge barışıq ve qardaşlıq bağlar, tınç ayat kerek. Bu aqta bu satırlar. Er kesniñ başında soñki vaqialar, er kesniñ yüreginde ümüt ve intizar bar. Qırım, Vatan, millet, beraberlikte, bizden tamğalı bayraq kene de topraq üstünde, kök tübünde. Adalet içün küreş devam ete. Qırım, Vatan, millet, beraberlikte, bizden tamğalı bayraq kene de. Yürekte iman olsa, halq yeñilmez, er kes qoşulsa, er kes. Kene de bir sınav, zemaneviy vaqıtta Başqalarğa tek laf, bütün dünya ayta Arbiy arabalar, arbiy uçaqlar da kökte Endi arbiy gemiler de Qara deñizde NATO ve Kiyev qıbırdadımı? Bekle, ya ne beklemege Dua oqu, çette qalma, elbette Dua oqu, hayırlısınen bitsin bu şeyler Eki sıfır, bir dört sene Qırım keder Sovet devirinden keçip yeñilmedik Baqarıq, bu aldan da küreşip, sabır etip çıqarıq Ayet, sureler oqup, daa ziyade imannen, Vatan sevgisinen birlikte Tarihiy Vatanımız Qırım yarımada Dedelerimizniñ kemikleri bu topraqta Bir avuç halq degil de bir yumruq olmaq pek müim Baq, böyle kerek bir bayraq Qırım, Vatan, millet, beraberlikte Bizden tamğalı bayraq kene de topraq üstünde, kök tübünde Adalet içün küreş devam ete Qırım, Vatan, millet, beraberlikte Bizden tamğalı bayraq kene de Yürekte iman olsa, halq yeñilmez Er kes qoşulsa, er kes. Bugünki vaziyet daa ziyade Bizlerni birleştirmek kerek kene de Kelecekte de bir olıp devam etsek yahşı Bugün çoqusı, epsi cenkke qarşı Cenk ya da barışıq, açuv ya da tınçlıq Qarma-qarışıqlıq ya da muabbet, ratlıq Duşmanlıq ya da dostluq, ürmet ya da nefret Keder ya da quvanç, yarıq ya da zulmet Közyaşlar ya da tebessüm soñunda Bu sualler şimdi er kesni raatsızlata Raatsızlata, çünki başqa devlet. Adaletsiz, mında öz burunını tıqar Qanunsız, hainlik yapqanlarnıñ satqın izi qalır Buna baqıp belki bazıları aqıllanır Halq arasında qavğa-dava kerekmey Aksine, ikmetnen yaşayıq bir nefeste Qırım, Vatan, millet, beraberlikte Bizden tamğalı bayraq kene de Topraq üstünde, kök tübünde Adalet içün küreş devam ete Qırım, Vatan, millet, beraberlikte Bizden tamğalı bayraq kene de Yürekte iman olsa, halq yeñilmez Er kes qoşulsa, er kes, er kes. Kerçekten de Qırım, millet, Vetan, biz de bu sözlarğa qoşulamız ve men de aytmaq isteyim, er kes qoşulsa, biz er şeyni yeñerik, em Sovet devletini, em de Rusiye şimdi federatsiyasını, Sovet epsini devrini endi yedik. Yedik, elbette, böyle bir yañlış ayttım, bir hata ayttım, sağ ol, meni doğrulağan içün. Aslında bu yırnı diñlegende şunı da qayd etmek isteyim ki, er bir sözüni ayrı bir böyle bir lozung ya da tsitata olaraq aymaq almaq mümkün, çünki er bir cümlede şübesiz ki, böyle büyük bir mana taşımaqta bu yırnıñ işte cümleleri, olardan biri, mına meselâ, Küreş devam ete, aynı bizim episi problemlerimizni de şimdi yansıtqan sözlerden biridir. Küreş devam ete, kerçekten de qıymetli dostlar. Bu aqta bizim yazıcılarımız da yüzlerce, onlarca sene evel yazğan ediler ve sanki dersiñ de olar kelecekni oylap bu sözlerni yazğanlar. Misal olaraq sizler içün bir qaç dörtlikni oqumaq isteyim bizim şairlerimizniñ şiirlerinden. Sürgünde areket qaynadı, taştı, Küreşke atlandı yigit ve qızlar. Bütün cian küç-irademizge şaştı, Keçmişni añdıra kökteki yıldızlar. Biz qartlar gençlikni küreşke celp etmek etsek, Eminim küreşten netice çıqacaq. Adını yaş küç dep temelnen piksek, Basqıncı kelmeşek yol tapmay qaçacaq, dep aytqanlar bizim şairlerimiz. Biz de bu sözlerge aqiqaten de qoşulamız. Mına, basqıncı kelmeşek yol tapmay qaçacaqtır, qıymetli dostlar, eger de biz de küreşimizni devam etsek ve bugün de bugün bizge yapılğan bu aqaret ve horluqlarğa köz yummayıq, köz yummayıp öz areketlerimizni köstersek, inşallah biz de öz qarşı çıqsaq maqsatlarımızğa İrişermiz, qıymetli dostlar. Men de senen razım ve men de bir şiirni sizge oqumağa isteyim, bu Şakir Selimniñ şiiri. Aydıñız, gençler, aydıñız, qırımtatar gençleri, küreş meydandır sizniñ yeri. Çağıra bizni atalar şanı, Vatançün ölgen şeitler qanı. Vatanta doğğan yañı nesilmiz, Nesiller tamırı yurtta kesilmez. Qoldan tüşmesin tamğalı bayraq, Yatlardan arınsın bu aziz topraq. Çelebicihan bizlerge temel, Bizçün şüret şan, bizge baş emel. Küreşten qorqqan çekilsin çetke, Mına biz barmız, ög safta ketken. Aydıñız qırımtatar gençleri, Küreş meydandır. Gençlerniñ yeri. Gençlerniñ yerleri küreş meydanıdır. Böyle bir satır bar, Qorqqan çetke kitsin. Qorqqan iç bir şeyden qorqmasın. Qorqqan bizden epsilerden kitsin. Biz bir küçmiz, biz bir yumruqmız, biz bir milletmiz. Ve inşallah biz öz maqsatlarğa kelecemiz ve inşallah bu bütün biz duşmanlar, bizim duşmanlarımıznı biz yeñip çıqacaqmız ve ğalip olacaqmız. İnşallah, biz de buna ümüt etemiz ki, çünki kerçekten de, dostlar, bizim kelecegimiz bu şimdiki gençlerimiz ve yaş nesilimizdir, aynı olar bizim öz devletimizni tiklemege kerekler, tiklemek içün areketler yapmağa kerekler, çünki er şey bizim qolumızda, yani bizge atalarımız aşlağan bu vatanperverlik duyğusı ile aynı biz şimdi areket etip öz muhtar cumhuriyetimizni Tiklemek mecburiyetindemiz, bu bizge qaldırılğan bir. bir mirastır, dostlar, ve menimce, er bir qorantada, er bir ana-baba bunı balasına aşlaması zarurdır, çünki bu kerçekten de pek müim, çünki bizim qırımtatar halqımızda bizde ne bar, dostlar? Bizde şeref, ğurur, ar-namus ve cesaretlik ve cesürlik bar, dostlar. E, bunı iç bir vaqıt unutmasıñız ve aynı bu duyğular ile keliñiz, biz gençlerimizge bu duyğularnı aşlap, olarnı Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetini tiklemek içün areketlerge ıntılışlarnı yapmaq kerek. Biz ise programmamıznı devam etemiz, dostlar, ve aslında bugün bizim programmamızda bir çoq meraqlı rubrikalar olacaqtır ve daima olğanı kibi bizde Mına biz Bilgi saifeleri rubrikamız bar ve anda bizim belli ziyalarımız, sanaat, edebiyat erbaplarımız aqqında söz yürsetile ve aslında bugün jurnalistika aqqında da bir rubrikanı azırladıq. Aslında sen jurnalistikanı sevesiñmi? Elbette sevem. Men de pek sevem ve menim içün aslında qırımtatar jurnalistikasınıñ örneklerinden biri bu Amet Özenbaş. Ve kerçekten de, vatandaşlar, bunıñ kim olğanını, eminim, siz de biledirsiñiz, bu belli qırımtatar jurnalistimiz, edebiyat erbabımız, bir çoq meraqlı maqaleler öz ayatı devamında yazğan ve, menimce, er bir jurnalist aynı bu bizim qırımtatar ziyamızdan örnek alması lâzimdir. Lâkin keliñiz, dostlar, beraberlikte daa da tafsilâtlıca Bilgi saifeleri rubrikamızda Amet Özenbaşlı aqqında meraqlı bir levhanı seyir eteyik. Onıñ esas fikiri Qırımnı elde etmek, saibi olmaqtır. O, bilgi saifelerimizni tertip etken Amet Seytabdulla oğlu Özenbaşlı. Amet Özenbaşlı qırımtatar milliy areketi yolbaşçılarından, siyaset ve fikir adamı. O, Bağçasarayda namlı medeniyet erbabı Seytabdulla Özenbaşlınıñ qorantasında dünyağa kele. 1914 senesi Aqmescitte litseyni bitirgen soñ, kelecek yılda Ades şeerine ketip, Novorossiya universitetinde tibbiyet fakultetine kirdi. Amet Özenbaşlı litseyde oquğanda qırımtatar halqınıñ tarih ve medeniyetinen meraqlana. Aynı o zamanlarda Qırım milliy talebe cemiyetine qatıldı. Bu adım milliy arekette iştirağına yardım etken. Qırımğa qaytıp kelgenden soñ Qırım musulmanlarınıñ kongressinde teşkil olğan Qırım musulman icra komiteti azalığına saylandı. Bu zamandan başlap siyasiy faaliyetlerini arttırıp sürdürdi. Daa soñra Amet Özenbaşlı birinci Qırımtatar Milliy Qurultayınıñ delegatı ve onıñ faal teşkilcilerinden birisi oldı. 1920-nci senesiniñ soñunda Vatanından ketmege istemegen Amet Özenbaşlı Qırımda sovet akimiyeti qurulğandan soñ halqınıñ aq-uquqları içün bu akimiyet çerçivesinde küreşmege qarar berdi. Onıñ ömüri er taraflama toyğun ola. Özenbaşlı em Totayköy muallim oquv yurtunıñ müdir vazifesini, em Qırım devlet universitetiniñ tibbiyet fakultetini bitirip, sinir hastalıqları ekimi olğan. Biraz keççerek ise Qırım Muhtar Şuralar Sotsialistik Cumhuriyeti Maliye Halq Komissarı yardımcısı olmağa da yetiştire. Amma 1928 senesi 25 yıl apis cezasına çarptırıldı. Tek 1931 senesi yanvar 30 künü Mahkeme bu ükümni on yıllıq lager cezasına çevirdi. Belli olğanı kibi, 1934 senesi o, Qırım taşında yaşamağa qalmaq şartınen serbest taşlandı. Sibirdeki Novosibirsk, Pavlograd şeerlerinde sürgünlikte yaşadı, ekimlik yaptı. Ekinci cian cenki esnasında alman işğalinde Qırımğa qayttı. Ögümizde Özenbaşlınıñ er taraflama toyğun ömüri aqqında aytqan edik. İşte, kerçekten de öyledir. Amet Özenbaşlı özüni aynı zamanda istidatlı bir yazıcı ve jurnalist olaraq tanıttı. 1917 senesi o Yıqıntılar altında pyesasını yazdı. Qırım, Oquv işleri, İleri, mecmua ve gazetalarında tarih, qavmiyat, yani etnografiya, ve pedagogika saalarına ait maqaleleri ile muntazam sürette özüni duydurdı. Bir çoq edebiy eserge, şu cümleden Amdi Giraybaynıñ eserlerine de tedqiqatlar yazdı. Onı er keske tanıtqan eñ müim eseri ise, Qırım halqınıñ ana-Vatandan köçme ikâyesini añlatqan Qırım faciası adlı tarihiy eseridir. 1955 senesi onı ağır hasta alında serbest taşladılar. Ömürniñ soñki yıllarını Tacikistannıñ Leninabad şeerinde ailesi ile keçirdi. 1958 senesi dekabr dörtünde anda vefat etti. Naaşı Özbekistannıñ Qaqand şeerinde topraqqa berildi. 1993 senesi naaşı Qırımğa ketirilip, Bağçasarayda Zıncırlı medrese yanındaki bağçada İsmail Gaspralınıñ yanına defin etildi. İşte böyle meraqlı bir rubrikanı seyir ettik, qıymetli dostlar. Amet Özenbaşlı aqqında daa da tafsilâtlı bizim rubrika mında edi. Tanışqandırsıñız ve asılında kerekli malümatlarnı, aslında bu pek müim ve kerekli malümatlar bizim qırımtatar halqımıznı, edebiyatımıznı ve inkişafımıznı, maarifimizni böyle daa da epimizge tafsilâtlıca tarif etken bir rubrika edi. Eminim, er kes özüne mından netice çıqarıp, öz kerekli malümatlarını özüne alğandır. İşte, bilesiñmi, Gülsüm, mına böyle insanlar, bu yazıcılar, şairler, jurnalistler olsun, olar er zaman böyle milliy areketniñ böyle avangardta ketkenler, olar er zaman ögde edi, olar bütün Halqnı böyle kötere edi, ruhunı böyle çağıra edi bir meydanlarğa küreşmege. Ana. Şübesiz, aqiqaten de çoq yıllar devamında asılında bizim küreşimiz devam ete. Nasıl bir nesilimizni alsañız alıñız, qıymetli dostlar, köremiz ki, er bir nesilge yañı bir imtian tüşe, yani bir mania öglerine çıqa ve aynı bu sebepten de küreş daima devam ete, küreş daima iç bir vaqıt Bitmey ve er bir devirni alsaq, bizim şairlerimiz bu devir aqqında da tafsilâtlıca öz şiirlerinde, öz maqalelerinde bizge daima ayta edi, bu problemlerni yansıta edi ve olar doğru ayttın, şübesiz ki, mına bu milliy areketniñ eñ ögde, eñ safta ketkenlerinden biri ediler, qıymetli dostlar, ve aynı biz de olardan örnek almaq kerekmiz, çünki olar bizge aynı bu duyğularnı aşlağan Ziyalarımızdır ve biz de ümüt etemiz ki, endi bu küreş bitecektir, çünki bizim davamız çoq asırlar devamında endi devam ete, lâkin er bir davanıñ soñu olğanı kibi bizim de davamıznıñ soñu olacaqtır ve o noqtanı biz, elbet ki, qırımtatar halqı, yani Qırımnıñ tamır halqı, yekâne saibi qoyacaqmız, inşallah, ve bu tek bizge bağlı, imdatnı çetten degil de, Birinciden özümizden beklemek kerek, dostlar, çünki bizden ğayrı aslında, umumen alğanda Qırım iç kimsege kerekmey, bunı iç bir vaqıt unutmañız. Men bilesiñmi, Gülsüm, şunda böyle bir sözüm başladı Qırım aqqında, böyle milliy areket aqqında ve bizim maqsadımız şimdi bu biz öz topraqlarnı azat etmek ve anda öz devletini böyle tikleme ve Aslında musulmanlıcılıq da ceetten mına öz toprağına saip çıqmaq, bu er bir, elhamdülâ, bugün de bugün biz musulmanmız, qıymetli dostlar, ve musulmancılıq da ceetinden öz toprağına saip çıqmaq, öz toprağını mına duşmannıñ ayaqaplarından qurtarmaq, bu er bir musulmannıñ boyunıñ borcudır. Elbette, ve biz de böyle bunı añlamaq kerekmiz, Vatan içün Vatan içün ateşke mümkün kirmege, ateşten mümkün böyle çıqmağa, çünki bu bizim yerimiz, tek bizge bu, bizge lâyıq bu topraq, çünki biz bu topraqta saip olacaqmız. Ve mına bilesiñmi, Ukrainağa şimdi, Ukraina şimdi azırmı Qırımnı azat etmege, yoqsa azır degilim, kimse Bu onı meraqlı bilmey. bir sual, Meraqlı kerçekten bir de. sual, kerçekten de. Ve mına sen nasıl tüşünesiñ, Gülsum? Ukraina Qırımnı azat ete bilemi? Asılında, meraqlı bir sual, lâkin men bunı biñ kere de aytqan edim, daa 1100 kere de aytırım, asılında Qırım qırımtatarlardan ğayrı iç kimsege kerekmey, lâkin şunı da qayd etmek kerek, mına şimdi bizni işğal etken devlet, qıymetli dostlar, bizge dost degil de duşmandır, Ukraina da bizge dost degil, lâkin duşman da degil, qıymetli dostlar, asılında 23 yıl devamında büyük, umumen alğanda, çoq şey olmadı, lâkin serbestlik sözü bar edi, bunen beraber bir çoq universitetlerimiz, milliy sanaat yerlerimiz açılğan, inkişaf etken, çalışqan, qıymetli dostlar. Çoqusı insanlar sizge Ukraina ne berdi dep soraylar, lâkin. Lâkin bilesiñ, bunda añlamaq kerek, bu 23 yıl bütün Mümkün öyle aytma, bütün Ukraina akimiyeti bu bir Rusiyeniñ bir filialı edi. Onıñ içün bizge de böyle çoq yardım etmediler. Bazı, bazı yılları bizge de böyle ukrain, Ukraina qarşı çıqa edi. Amma biz añlamaq kerekmiz, o zamandaki akimiyet o er zaman Rusiyeniñ tarafına baqa edi. Onıñ içün olardan yahşılıq biz beklemedik. Bizge tek Aslında. serbest yete edi. Amma. Bilesiñmi, soñra bu mevzuda çoq mümkün laf etmege, amma men ne aytmaq isteyim, Ukraina tek şimdi başladı deñişmege ve tek şimdi o böyle Rossiyadan biraz qaçtı ve. Aslında o vaqıtları ne qadar Rusiyeden oldımı, olmadı, ne qadar oldı, lâkin bunen de beraber iç bir vaqıt böyle şimdi eki yıl devamında olğan bu vaziyetke qaldıq vatandaşlar, bu vaziyetni Ukrainada hatırlasaq, aslında Ne oldı, hatır, böyle şeyler hatırlamaq mümkün degil, eki yıl devamında endi bizlerge 18 mayıs künü öz hatıra künümizni meydanğa çıqıp añmağa bile razılıq bermeyler, beraberlikte toplaşıp ağlamağa bile razılıq bermeyler, 23 yıl devamında böyle şey olmağan edi, asılında ne olsa olsun, serbestlik sözü bar edi, qıymetli dostlar, o sebepten bugün de bugün biz bu serbestligimizge qavuşmaq kerekmiz, lâkin endi diger formatta bizim Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetimiz olması lâzimdir, çünki asılında Ukraina da endi bizim nasıl bir halq olğanımıznı añladı ve aynı şu sebepten endi Ukrainanıñ Anayasasına Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetiniñ teşkil olunması içün yañı deñişmeler kirsetilmesini Petro Poroşenko teşebbüs bildirgen edi ve aynı bu yönelişte de endi Qırımtatar Milliy Meclisi çalışa, qıymetli dostlar, endi gruppa teşkil oluna ve aynı bu gruppa bu Anayasağa deñişmelerni kirsetmek içün çalışacaqtır. Biz ise programmamıznı devam etemiz. Bundan evel mına Fikret maña bir meraqlı sual berdi. Bizim mühbirlerimiz ise aynı bu sualni, yani Ukraina Qırımnı qaytarmağa ne qadar qaytarmağa azırmı sualini Ukraina vatandaşlarına berdiler. Keliñiz beraberlikte bu sotsial suallerni diñleyik. Это долгий вопрос, но, конечно, конечно, здесь у меня вообще сомнений нет, потому что для меня, кстати, я вчера еду домой и думаю, вот как-то странно. В Крыму я была много-много лет назад, ну, наверное, э, тогда родилась ваша мама приблизительно. Это какой-то конец 60-х годов. Вот. И все равно это кусок, который просто от тебя оторвали. Поэтому это то болит, которое однозначно будет возвращено. Рано или поздно. Сложно сказать, каким путем. Должна. Нельзя отдавать свои территории, ну, ни под, ни под каким предлогом. Вначале был Крым, потом Донбасс. От, ну, будут откусывать по, по чуть-чуть. Слишком большой пирог будут резать по кускам. Поэтому не, если ничего не делать для возвращения, то, ну, возможно, лишимся еще каких-то территорий. Ну, на данный момент думаю, что не готова. Поэтому и пути нет, потому что не готова пока. Но все пытаются сделать дипломатическим путем. Не знаю, насколько это, насколько там будут готовы дипломатическим путем отдавать Крым. Я достаточно тонко намекнул или нет? Путем дипломатических каких-то переговоров. Какая война, люди? Это же плохо. Стрелять в людей, это же плохо. Надеюсь, что Крым, Крым будет, вернется к нам обратно. Это же наша земля. Україна може і готова, але і Крим до цього не готовий. Ну, вони. І Україна нічого не робить, поки це буде їхній лишній багаж, який не посильний Україні, можна так сказати. Мне кажется, готова, но я не политолог, я не могу рассуждать на такие темы. Не знаю, готова ли Украина возвращать Крым, но оно, наверное, было бы правильно, если бы Крым был в составе Украины, конечно. Украина не готова возвращать Крым. Почему? Потому что у нее нет на это никаких рычагов влияния. И то, что мы видим, это всего лишь игра политиков. Не готова. И никаким путем в данном случае, мне кажется, от нас, вот именно от Украины, ничего не зависит. Ukraina vatandaşları da endi añladı Ukrainadan aytımını от нас Украина ничего не зависит dep ayttı bir vatandaş. Biz asılında men daa bir kere tekrarlayım, Qırım qırımtatarlardan ğayrı iç kimsege kerekmey. Eger de birisi onı azatlıqqa qavuştırsa ve biz tek biz yapacaqmız, çünki bunı iç bir vaqıt unutmañız, dostlar, 1000 qırımtatarı millionlarca ordusını feth eter, bir dane qırımtatarı bütün dünyağa bedeldir. Çoq böyle şimdi meraqlı ayttın, men de bu sözlerge qoşulam ve bilesiñmi, eminim, bu şimdi Qırımnıñ azat etilişinde bizge de, men eminim, ukrainler bizge de böyle destek körsetecek, çünki Şübesiz. 20 yıl evelsi, yoqsa 100 yıl evelsi, 200 yıl evelsi böyle. ukrainler bar edi, olar bizge er zaman yardım ete edi. Bu em Hmelnitskiy olsun, em de başqaları olsun. Amma söz bunda degil ve eminim, bulardan ğayrı bizge de daa türk milletleri, musulman milletleri böyle bir destek körsetecek. Çünki biz bir, böyle bilesiñmi, biz bir büyük türk ailemiz. Er zaman böyle bir birden biz bir birine destek körsettik. Em de mına Devlet Geray Kazan ve Astrahan alğanı içün böyle bir intiqam yaptı. Em de türkler böyle Qırımnı zapt etkende böyle seferler de yaptı, amma seferlerniñ soñu işte yazıq ki böyle ğalebe olmadı, amma ep bir olar er zaman böyle bizni kimse bıraqmadı ve biz de kimseni bıraqmaydıq. Ve Mına musulmancılıq aqqında laf etkende, mına köremiz. Toqta, musulmancılıq aqqında laf etkende, men de seniñ bir qaç sözüñe söz qoşmaq isteyim ki, mına doğru ayttıñ, mına em bular destek bere bilir, aslında Ukrainada bir çoq milletçiler bar, şimdi olar şarqta öz territoriyası içün küreşeler ve umumen alğanda kene de şunı aytmaq isteyim, Ki, mına, eger de bir de bir areketler endi başlasa, Qırımnıñ azat etilüvi içün, mına, kene de oturıp ta destek beklemek degil de, mına, bizge türkler yardım eter, diger türk dünyaları, türk memleketleri yardım eter, diger, mına, ukrainliler yardım eter. Yoq, dostlar, imdatnı çetten beklemek de kerekmey, imdatnı tek özümizde qıdırmaq kerek, çünki bir de birlerge destek etip, olarnıñ omzuna tayansaq, biz asılında Qırımğa endi kirgende bizge qarşı ürmet olmaz. Asılında biz birinci Qırımda olmaq kerekmiz, birinci Qırımnı azat etmek kerekmiz, bütün dünya bizim bunı yapqanımıznı körmek mecburiyetinde, tek o vaqıt biz öz serbestligimizge qavuşarmız, çünki daa bir kere Qırımnıñ bizge Kerek olğanını isbatlamağa zarurmız, dostlar, imdatnı çekten degil de, özümizden beklemek kerek. Musulmancılıq aqqında aytqanda, elhamdülilâ, bugün de bugün musulmanmız ve Ramazan ayınıñ ekinci künü, bu Ramazan künde keniz dualarımıznı Qırımnıñ azat etilüvine bağışlayıq. Doğru ayttıñ, Gülsüm. Elbette, ekinci kün şunı mına Ramazan ayı, muqaddes Ramazan ayınıñ ekinci künü ve çoqusı şimdi oraza tuta. Biz de olarğa böyle aytamız, Alla qabul etsin tutqan orazalar. Orazalarıñıznı. Çoq sağ ol, Gülsüm, yardım etken içün, çünki bilesiñmi, Men er vaqıt böyle laf etkende böyle biraz eyecanlanam ve başlayım sözler anda mında birerge atıla Sen başında. eyecanlanma, Fikret, bizim vatandaşlarımız da añlaydır zaten eyecanlanğanını, onıñ içün biz epimiz bir qardaşmız, bir büyükten büyük bir ailemiz, dostlar. Aslında kamerağa baqıp aytsam bile, sanki dersiñ a ögümde büyük bir böyle qırımtatar halqı tura, sanki dersiñ böyle mitingde turam da töpede Sanki meydanda bir biñlerce turamız. vatandaşlar ögümde turar, lâkin şimdi şübesiz ki, kamerağa baqıp aytam, lâkin kene de, dostlar, kamera mına sizni hatırlata, o sebepten mına biz sizler içün çalışamız, sizlerge sesimizni eşitmenizni sağlamaqtaymız. Ve işte musulmancılıq aqqında Bilesiñmi, aytqanda. musulman alimleri daa o zamanda böyle çoq Böyle çoq şeyni teşkil etkenler, bu ilâclar olsun, bu naukalar olsun, bu ilimler olsun, bu matematika, algebra, başqa şeyler ve em de ilâc, em de bilemiz ki, bu İslam halifatı tek öz küçnen böyle belli degil edi, öz alimlernen böyle belli edi. Ve o zamanda da böyle musulmanlar çoq fayda ketirgen şeylerniñ aqqında bileyler bu. Aslında küç tek mına areketlerde, bilmeyim, anda cenkâverlikte, meydanda degil de, küç ilimde de ola, küç edebiyatta da ola, küç asılında bu böyle bir sözdir ki, er bir ceetten manasını almaq mümkün ve em de ilmiy ceetten de aslında musulman ümmetinde bir çoq bizim vatandaşlarımız mına İlmiy ceetten inkişaf etkenler ve büyükten-büyük issesini mına tıbbiyetke qoşqanlar. Bilemiz ki, Ramazan ayında, qıymetli dostlar, ayrı bir yemeklerni tevsiye eteler aşamağa, qullanmağa, dostlar. Ve keliñiz beraberlikte aslında tıbbiyette nasıl musulman otlarınıñ, diger de bir. Yemekler, Yemeklerniñ, soñra ilâclarnıñ emiyetini beraberlikte seyir eteyik ve meraqlı bir rubrika siziñ diqqatıñızğa. Boy otu, helba, şambala, deve tikeni, yunan otu ya da ilmiy adı Trigonella foenem-graecum kibi belli olğan ösümlikni Şarqiy Avropa, Orta Asiya, Kavkaz, Türkiye, İraq, Abeşistan ve Mısırda rast ketirmek mümkün. O küneşli yerlerde, çamurlı topraqlarda ösip, baqlalar çeşitlerinden biri sayıla. Helbanıñ dadı biraz keskin, qoqusı ise özgün ve hoştır. Ta altıncı asırlarda Muhammed sallahu aleyhi ve sellem peyğamberimiz, Boy otu yardımınen özüñni tedaviyle degen. Daa soñra musulman alimleri onıñ faydalı hususiyetleri nisbeten, dünyada olğan bütün ilâclarnı terazeniñ bir tarafına qoyıp da ekincisine helbanı qoysaq, terazeniñ çanaqları teñ olur degenler. Demek ki, helbanıñ şifalı hususiyetleri bu qadar büyük ve emiyetli. Boy otunıñ yeşil urluqları protein, çeşit mineral ve vitaminlernen zengin. Qadimiy İndistan ve Mısırda onı sebzeler kirgen yemekler içine qoşqanlar. Helvanıñ terkibinde olğan protein, et aşamağan insanlar içün özlerini ğayretli ve sağlam is etmege yardım ete. Yunanistanda çiy ya da pişirilgen urluqlarnı balnen qarıştırıp aşaylar. Amerika Qoşma Ştatlarında ise helvanı acı souslarğa qoşalar. Helba aşqazanımızğa ğayet faydalıdır, aş ezim etüv protsessini tezleştire. Helba urluqları ve yağını kosmetologiyada saçlarnıñ qaviy olması ve gür ösmesi içün işletile. Böyleliknen, helba urluqları vucudımız içün ğayet faydalı. Sunnetke uyıp, helbanı işletsek, inşallah sağlığımıznıñ tüzelmesinden ğayrı, Allahnıñ ve Muhammed sallahu aleyhi ve sellem peyğamberimizniñ sevgisini qazanırmız. Ramazan ayı eñ müim, eñ şerifeli aydır. Ramazan ayında bütün dünya musulmanlarına oraza tutmaya vacip olunğan, mecburiyet olunğan. Oraza tutmağan adam, orazadan qalğan adam İslamdan çıqa, onıñ musulmanlığı zayıf ola. Çünki oraza İslam dininiñ beş dayanğıçından biridir. Birinciden, insan imkâniyet ala özüniñ günahlarından arınmaya, temizlenmeye. Ekinciden, adamın irade küçüni Allah Teala sınay ve pekindire. Üçünciden, Allah Teala vere insana çare özüniñ kibir-ğururlığını, özüniñ nefshorlığını tırşavlamaya, ele almaya. Dördünciden, Müslüman adamı çare tapa Allah Tealadan keçirim soramaya ve ileride daa iyi olmaya. Beşinciden, aşsız-suvsız qalğan adamlarnıñ alını müslüman bilip ala ve oña yardım etmeye, qorçalamaya tırışa, onıñ sebebinden özüne sevap qazana. Altıncıdan, oraza musulmanları birleştire. Bizim halqımıza, milletimize, bütün yer yüzüniñ musulmanlarına birlik degen şey pek kerek ve er zaman kerek şey. Cemaat, bilip almaq kerek ki, yumruqtan çette qalğan parmaq küçsüz qala, zayıf ola ve sına. Beraberlikte bizde küç. Beraberliknen beraber, günahsız, sevaplı olıp, bir-birimize tayanç olıp, küreşe azır olsaq, biz illâ yeñerik, Allanıñ yardımından, inşalla. Helba aqqında, qıymetli dostlar, bundan evel meraqlı bir rubrikanı seyir etken edik. Asılında özüñizge meraqlı bir malümat endi alğandırsıñız. Asılında bu otnıñ ne qadar çoq hususiyetleri olğanını körgendirsiñiz. Aşqazanğa em yardımı ola, em de asılında saçlarnıñ uzalması ve daa da gürleşmesi içün işletile. Biz ise Uyan, halqım, uyan programmasını devam etemiz. Qıymetli dostlar, endi diqqat etseñiz, men mında endi turam, Fikret ise otura, demek ki ne? Demek ki bizim studiyamızda musafirimiz bar, qıymetli dostlar. Mına bizge Mavile hanım Yegayeva teşrif buyurdı bizim studiyamızğa ve selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Qıymetli dostlar, bunı da şimdi, şimdi sizge hatırlatmaq isteyim ki, bizim studiyamızda telefonlar da çalışa. Eger de Mavile hanımğa bir de bir sualleriñiz olsa ya da bizlerge muracaatlarıñız olsa, buyurıñız, telefon açılız, sizni diñlemege ve sualleriñizge cevap bermege Azırmız, lâkin sualleriñizni ve telefon bağlarıñıznı bekler ekende biz ise programmamıznı başlaymız, subetimizni yani başlaymız. Mavile hanım, bugün de bugün biz programmamıznı daima böyle sual ile başlaymız subetimizni, bugün de bugün Vatan içün siz içün nedir? Menim içün Vatan, o, birinciden, Qırım, elbette. Menim tuvğan şeerim Bağçasaray. Oldu mu? Vatan Qırım ve Bağçasaray. Resmen Bağçasaray. Er yerde Bağçasaraynı endi ekinci musafirimiz Yahşı, men bu mında sudaqlı bir musafirni ketirterim, inşallah. Bilemiz ki, qıymetli dostlar, mına Mavile hanum tek Böyle bizim adiy vatandaşımız degil de, o, böyle yaş şairimiz dep aytmaq mümkün, meraqlı şiirler de yaza eken. Özüñiz aqqında biraz tarif etiñiz, qaydan ilham alasız? İlhamını bir yerden almayım, o özü maña kele. Nasıl kele? Apansızdan. Ve men bütün şiirlerni tek gecede yazam. İç bir sabadan ya da kündüz vaqıtta yazğan şiirim yoq, tek gecede epsini yazam. Asılında, mına şiir yazmaq içün, men özüm de bilem, çünki bazı vaqıtlar özüm de şiir yazam, şübesiz ki, insannı bir de bir şey ilhamlandırması zarur. Yani sizni bugün de bugün ne ilhamlandıra? Soñki vaziyet mana yüz bergen vaziyetler sizni bugün de bugün şiirler yazmağa ilhamlandıramı? Biraz, belki de, soñki vaqıtlar menim men Vatan aqqında tüşüngende, Ya da öyle ola, apansızdan yazam onı. Yani Vatan sizni ilhamlandıra, soñki olğan yüz bergen adiseler de buna rol oynaydır. Elbette. Fikirlerim kele başıma, işte men olarnı yazam. Belkim bizge bir şiiriñizni oqursıñız, Vatan aqqında bir de bir şiir olsa. Elbette. Buyurıñız. Mında doğdım, mında da ölecem. Tek bir yerni hatırlaycam, Vatan desem. Mavı kökniñ altında qaviy dağlar yaratılğan, Soñsuz çöller, deñiz dalğalarnı mında atqan. Menim gizli sırım, onıñ adı Qırım. Sensiz zor menim alım, soñsuz qanada yüregim. Sende tek yaşamaq arzu etem. Eger de senen olmasam, ep bir qarşına ketem. Ümüt etem, sensiz men olamam. Bu ayatta senen ayrılamam. Maşallah, kerçekten de böyle vatanperver duyğularını aks etken bir şiir oldı. Yani mına vatanperverlik duyğularını alsaq, sizge bularnı kim aşladı? Çünki men bilem ki, böyle şiirni yazmaq içün birinciden bu ilham olması zarurdır ve seni mına bu şiirge atqan bir şey olması kerek. Bugün de bugün bu vatanperverlik duyğularını qaydan ala bizim gençlerimiz? Men balalıqtan da menim anam maña Vatanğa sevgi bağışlağan edi. Ve men kerçekten vatanperverim, men aytmaq isteyim. Ya mına vatanperverlik sözüni aytsaq, mına vatanperverlik bugün sen içün nedir? Çünki bilemiz ki, vatanperverlik şimdi başqa, Qırımda başqace, Ukrainada başqace, diger memleketlerde aslında başqace bu sözniñ manasını añlaylar. Bugün de bugün sen içün Qırımda vatanperver olmaq, yani nedir? Aslında bilesiñizmi, men kerçekten de özüme bile cevap bermedim o sualimge. Men. Belki bizge berersiz. Men sıq-sıq özüme öyle cevap qoyam, o sualim qoyam, amma cevap da özüm bermek olamayım. Mına gençlik, gençler aqqında endi laf etemiz. Endi şimdi mında Kiyevde çoq bizim gençlerimiz oquy ve şimdi Qırımdan çoq böyle sualler kele. Qırımda, Kiyevde nasıl oqulması, yahşımı, yaramaymı? Mına sen mında oquysıñ, sen kelecek böyle studentlerge, böyle abituriyentlerge ne bolasıñ aytma bu aqqında? Sabırlı oluñız, çünki institutına kirmek pek zordır, onıñ içün pek çalışmaq kerek onıñ içün ve sabırlı olmaq kerektir. Fikret, mına sen sualni başladıñ da, men belledim sen başqa sual bereceñ, lâkin men o sualni berecem. Mına kerçekten de bir çoq vatandaşlarımız, yaş nesilimiz şimdi Kiyev universitetlerinde oquylar ve Qırımdan yani çıqıp mında inkişaf eteler, mında tasil alalar ve yüksek mına universitetlerde iş saibi olalar, mütehassıslar olalar ve bunen beraber yani siz, çoqusı bizim vatandaşlarımız aslında esli-başlı insanlar, em de qartana, qartbabalarımız meraqlana, yani mında oquyıp da Qırıma qaytacaqsıñızmı, anda öz işiñizni devam etip Qırım içün çalışacaqsıñızmı ya da nasıl olacaq? Men bilesem, ana da. Çünki şübesiz öz bilgilerimizni biz Vatanda inkişaf etmek kerekmiz. Elbette. Men pek isteyim Vatanğa qaytmağa. Men bilesem, er bir qırımtatar kerek Vatanğa qaytmağa, çünki bizim Qırımımız, o bizim kene de Vatanımız. Biz anda qaytmağa kerekmiz. Biz bizim qartbabalarımıznı, analarımıznı, babalarımıznı kelecegimiz ve olar bizge ümüt eteler. Ve biz qaytmağa kerekmiz anda. E, şübesiz, mına şimdi gençlerimiz, yaşlarımız, Qırım, bilemiz ki, şimdi nasıl vaziyette, siz de buna endi köz taşlağandırsıñız. Mına, şübesiz doğru aytsañız, bizim ana-babalarımız bizge ümüt eteler. Bugün de bugün biz Ne yapmalımız, yani, çünki er şey gençlerimizniñ qolunda. Tek tasilnenmi bitecek bizim işimiz? Men bilesem, bizim yaşlarımız yahşı oqumaq kerekler, aqıllı olmaq kerekler. Ve soñ bizim kelecegimiz çeçeklenir. İnşallah, biz de böyle ümüt etemiz ki, çünki er şey qırımtatarlarnıñ qolunda ve rejissörımız ğaliba bir şey ayta, buyurıñız. Telefon bağımız bar eken, lâkin üzüldi, qıymetli dostlar, rejissörımız şimdi ayttı. Vatandaşlar, telefon açıñız, buyurıñız, sualiñiz olsa, biz de diñlemege sizni azırmız, biz ise subetimizni devam etemiz. Mavile hanım, mına siziñ daa bir şiirleriñiz belki bardır bizge oquycaq? Bir-eki şiirim de bar. Buyurıñız. Sevgi aqqında. Aha, sevgi aqqında, demek, yaşlarımız şimdi İşte biz begenemiz sevgi aqqında diñlemege. Fikret, sen begenesiñ, bilem. E sen begenmeysiñmi? Menim şimdi aqlımda tek bir şey bar, sen de bilesiñ nedir o. Tezden endi, buyurıñız. Keşke küneş olsaydım sana, Bütün yollar aydınlata edim bu ayatta. Yel olsam, sana eser edim, Zilif saçlarını elbette çezele edim. Sana toqununda ellerim deli kibi ura qalbim, Dudaqlarım titrer, seni öpmek ister. Hilâl kibi seniñ qaşlar, közler zeytun kibi qara, Sardıñ meni bir baqıştan, kirpikleriñ uzun ruya. Sen tek arzu tatlı hayalarda, Sana kelmek bile canım da utana. Ve tek aydan çıza bilem men yüzüni, Onıñ içün sende soram men üzrüni. Çoq güzel bir şiirni sen şimdi bizge oqudıñ ve bilesiñ, mende şimdi böyle bir sual peyda oldı, ya bu şiirni diñlegende, sanki bilesiñmi. Böyle şeyler böyle özü çıqmaz. Yoq, endi başqa sual bar edi. Endi Bilemiz biz bundan keçtik. Qırımtatar şairlerden sen içün bu, bilmeyim, belkim de hanlıq devrinden, belkim de endi böyle biraz modern. Devirden kim saña böyle örnek ola? Belki de Han Devirden Aşıq Ümer. Bir deñişmem degen şiiri bar onıñ, pek çoq güzel şiiri. Aslında men de Aşıq Ümerni pek sevem. Ya mına bizim vatanperver böyle ziyalarımıznıñ edebiyatımızdan nasıl şiirlerni, nasıl şairlerimizden örnek alasıñız? Men pek Yunus Temirkayanıñ şiirlerini begenem ve eñ sevimli şiirim Men sensiz keçalmam. Maşallah. Biz, biz ise, meselâ, Fikretnen daima Şakir Selimniñ şiirlerini mında studiyamızda oquymız, çünki kerçekten de bir çoq vatanperver, ne yerde vatanperver şiirler olsa, biz olarnı özümizge celp etemiz ve oqumağa tırışamız. Mavile hanım, mına, özüñiz aqqında tarif etkende, mına, bizge de biraz añlatıñız, bugün de bugün yaşlarımıznıñ mında olğan keyfleri nasıl aslında, Qırım aqqında ne qadar mında çoq, mına ne derecede muzakereler ola? Elbette, şimdi Qırımdan kelgen qırımtatarlar yaşları mında çoq ve çoqusı da indi Qırımdan çoqtan indi olmadı ve men men duyam ki, olar pek sağınalar bizim Vatanımıznı ve anda qaytmaq isteyler, amma çoqusında öyle fırsat yoq. İnşallah, biz de ümüt etemiz ki, endi bizim yaşlarımız da öz Vatanına qaytır ve bilemiz ki, şimdi Milliy Meclis reisi de, yani bu kadrolarını toplamaq içün büyük büyük bir işler alıp barıla. İnşallah, bu kadrolar toplansa, endi Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetimiz, devletimiz tiklengen alda bu kadrolar Qırımğa qaytacaq ve öz işlerini anda inkişaf etecekler. Qıymetli dostlar, biz ise programmamıznı devam etemiz ve subetimizni yekünler ekende, mına Mavile hanım bizim vatandaşlarımızğa, soñ olaraq yaşlarımızğa ne ayta bilesiñiz? Men aytmaq isteyim ki, Vatanına qaytmaq, elbette, kerek er vaqıt. Siz nerde olsañız da, öz tamırlarıñıznı unutmaq kerekmey. Er vaqıt hatırlamaq kerek, siz musulmansıñız ve qırımtatarsıñız. Elhamdülilâ, musulmanız. Çoq sağ oluñız, Mavile hanım, bugün studiyamızğa kelip teşrif buyurğanıñız içün. Bunen de beraber mına musulmancılıq aqqında aytqanda, keliñiz beraberlikte mına musulmancılıq sözüni eşitkende bizim aqlımızğa birinciden bu mına camiler kele, ibadet etken yerler kele. Qıymetli dostlar, keliñiz böyle meraqlı bir cami, Sancaq cami aqqında rubrikanı seyir eteyik beraberlikte. Qadimiy İstanbul şeeri tek Türkiyeni yaraştırğan şeer degil de, bütün dünyağa meşur olğan ve öz dülberliginen ayrette qaldırğan merkezlerinden biridir. Asırlar devamında bu şeer Şarqnı ve Ğarpnı birleştirgen müim merkezi olğan. Ulu tarih ve uzaq keçmişniñ şaatı olğan bu qadimiy şeer bir çoq diniy abidelerinen zengindir. Bundan da ğayrı, zemaneviy mimarcılıq da yıl-yıldan ilerlemekte. Böyle zemaneviy mimarcılıqnıñ timsallerinden biri Sancaqlar camisidir. Cami Stambul şeeriniñ Büyük Çekmece maalesinde yerleşe ve öz dülberliginen ayrette qaldıra. Çünki aynı öz tış ve iç körüşüvinen bu bina diger camilerinden farq etmekte. Caminiñ qurucılığı 2011 senesi başlandı. Diniy merkez leyhasınıñ baş mimarı Emre Aralat olğan. Dünyadaki mevcut bir çoq camilernen nisbetten Sancaqlar camisi öz üslübi ve qurucılıq şekilinen farq ete, çünki mında zemaneviy vastalarınen bir sırada İslâm diniy tarihını felsefiy noqtai nazardan ve mimarcılıq medeniyetiniñ çalışmaları esasında tiklenilgen bir abidedir. Bina yerden yedi metr terenliginde qurulğan, yer üzerinde ise tek camini bildirgen minare körünmekte. Mimarcılıq tarafından bu cami qadimiy ve zemaneviy üslüplerini birleştirip, osmanlı mimarcılıqnıñ nümünesi olaraq qayd etilmekte. Caminiñ meydanlığı 7400 metrni teşkil etmekte. Yer tübünde ise olğan binanıñ meydanlığı 1200 metrde yerleşe. Sancaqlar camisinde birden 650 musulman öz ibadetlerini qıla bileler. Caminiñ içki qıyafeti ananeviy osmanlı üslübinde yapılmağan. Binanıñ içki qıyafeti ğayet sade ve adiy körünmekte. Böyle sade ve adiy usulnı baş mimar İslâmnıñ ilki yıllarında qurulğan camilerge esaslanıp işletken. Caminiñ içinde tabiy ve suniy ışıqlama sisteması bar. Bundan da ğayrı, esas binada büyük kitaphane yerleşe. Bu kitaphane vastasınen musulmanlar diniy bilgilerni ala bileler. İnşaat minaresiniñ şekili abide eykelni hatırlata. Minare qara renkli taşlardan yasalğan. Minareniñ töpesine ise lift vastasınen köterilmege mümkün. Binanıñ damı ise tegiz şekilde yapılğan. Caminiñ esas qısımı ise sanki bir bayır, yükseklik astında qurulğan. Aynı bu sebepten caminiñ içine kirmek içün yer altından keçmege kerektir. Sancaqlar camisi zemaneviy dünya mimarcılıqnıñ parlaq nümünesidir. Aynı bu inşaat 2013 senesi Dünya mimarcılıq yarışmasında din abidesi olaraq birinci mukâfatnen taqdirlendi. Endi köremiz ki, mına bizimki endi yañı vaqıtlarımız bu islam kulturasından böyle qarıştı ve köremiz ki, endi böyle camiler çıqa, böyle başqalarğa oqşamağan camiler ve men ne aytmaq isteyim, farqı yoq nasıl camide biz namaz namaz yapamız. Farqı bar nasıl yürekten biz onı yapamız, temiz yürekten yoqsa böyle bir yaramay fikirlerden yapamız. Bu eñ önemli ve Elhamdülilâ, biz hepsimiz musulmanmız ve er şey yahşı olacaq. Men de seniñ sözleriñe qoşulam, Fikret. Ve biz de, sayğılı dostlar, programmamıznı devam etemiz. Uyanmağanlarğa ya da tek şimdi uyanğanlarğa daa bir kere sabalar hayırlı olsun, qıymetli dostlar. Ve endi saat yedini 55 daqqa keçe, yani beş daqqadan soñ endi Saat sekiz olacaq, kimi universitetke, kimi mektepke, kimi işke azırlanğan ekende, biz sizlerni eñ aktual haberler ile tanış etmege şimdi başlaycaqmız. Qıymetli dostlar, Petnadtsat minut saytını açqanda bir çoq meraqlı haberler ile tanışa bilesiñiz. Mına misal olaraq, mında keliñiz haberlerimizni böyle eñ Meraqlı ve şeñ bir haber ile başlaymız. Slepakov Semyon, Medvedev bilemiz ki, yaqınları kelgen edi Qırımda ve bu büyük bir rezonans olğan edi, onıñ sözleri, Deneg net, a vı derjites zdes. İşte bu Semyon Slepakov, bu rus komiki, meraqlı bir yır yazdı, onıñ bu sözlerini keliñiz beraberlikte diñleymiz, diñleyik, rejissörlarımıznı onı qoymağa rica etem. Здравствуйте все российские люди, я ваш премьер. Чтобы жили вы лучше, приняли ряд эффективных мер. Круглосуточно, не смыкая глаз, мы работали. Занимались мы вашими нуждами и заботами. Я рад сообщить вам итоги работы последних лет. Результаты есть. Просто денег нет. Просто денег нет. Вы держите здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья. Хорошего вам настроения и всего доброго. Хорошего вам настроения. Здоровья главное. Хорошего вам настроения. Главное это здоровье. Вы держите здесь. Просто денег нет. Опа! Хорошего вам настроения. Хорошего вам настроения. Осенью увидимся. Хорошего вам настроения. Вы держитесь здесь. Просто денег нет. İşte kerçekten de böyle bir. Keyfini kötergen bir türkü. Bir yırnı yazdı Semyon Slepakov, biz de mından çoq quvandıq bunı körip ve böyle şeñ bir yır oldı, qıymetli dostlar. Mına bu yırğa da bağışlanğan, onıñ sözlerine bağışlanğanı sebebinden, ğaliba, Qırımda kene de JKH hızmetleri içün mına para töleme Sını köterecekler eken, mına para yoqtır, ğaliba, bu sebepten endi olacaq. Mına böyle haber çıqtı, Okkupatsionnıye vlasti Krıma snova podnimut tarifı na JKH. Tarif na jilişnıy bu aqta mına ofitsial saytta aytılğan, böyle yazıla mında, S pervogo iyulya dve tısячи şestnadtsatogo goda tarifı na gaz i teplo dlâ naseleniya poluostrova povısятся v srednem na deset protsentov, na elektroenergiyu, vodoснабжение i vodootvedeniye, v srednem na pyatnadtsat protsentov, na uslugi po utilizatsiyi, obezzaраживанию i sohraneniyu, zahraneniyu tverdых bıtovых othodov na vosem protsentov, skazali v komitete. Komitette aytqanlar böyle şeyler. Medvedev ayttı, para yoq, bu sebepten endi kötereler tariflerni, dostlar. Endi bilesiñmi ne mümkün aytma, horoşego vam nastrayeniya mümkün aytma. Держитесь dey. Держитесь. Subhanallah, endi insanlar kerçekten de peşmanlıqtan qan ağlaydır. Bir vaqıtları referendumğa böyle bayraqlarnen çapıp ketken insanlar şimdi quvanıp, şimdi peşmanlıqtan qan ağlay, lâkin episi kene de bunı Aytıp olamayıq, dostlar, lâkin bizim ne qadar aqlı olğanımıznı daa bir kere añlağandırlar. Biz ise haberlerni muzakere etmege devam etemiz. Ve Poroşenko Qırımda böyle serbest jurnalistlerge çalışmağanlarına bir sanktsiya basqılarını yapmağa çağıra. Poroşenko predlojil vvesti sanktsii protiv teh, kto presleduet jurnalistov v Krımu. Prezident Ukrainy Petro Poroşenko poruçil izuçit vopros vvedeniya personalnıh sanktsiy против лиц, причастных к уничтожению свободы слова и нарушению прав журналистов в оккупированном Крыму. Bu aqta öz ofitsial saifesinde Ukraina prezidenti Facebook saifesinde bildire. Neobhodimost vvesti takie merı Poroşenko obyasnil sistemnımi i tselenpravlennımi naruşeniyami rossiyskoy okkupatsionnoy vlastyu prav çeloveka na svobodu slova. İşte, bilemiz ki, kerçekten de şimdi Qırımda böyle serbest serbest qaynaqlardan böyle Jurnalistlerge basqınlar yapalar. E, jurnalistlerge basqınlar yapalar. Serbest qaynaqlardan böyle bir informatsiya alma çoq qıyındır, amma bizim telekanal ATRimiz bar, on beş daqqa saytımız bar, biz er zaman siz içün çalışamız ve er zaman doğru malümatlarnı sizge bermege. Bütün informatsiyanı bildiremiz. O sebepten, qıymetli dostlar, ATR telekanalınıñ Zaman informatsion programmalarından ayırılmañız, Uyan halqım uyan programmasını seyir etiñiz, çünki biz de mında haberlernen tanış etmege devam etemiz ve 15 minut saytı da siz içün çalışa ve böyle haber çıqqan mında. Bilemiz ki, endi 12 yıl de 12 kün Ervin İbragimov, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ icra komitetiniñ azası ğayıp, onıñ ne yerde olğanını iç kimse bilmey ve tek on ekinci künge işğalci akimiyet qırımlılarğa onı tapmaq içün yardımda yardım yapmaları içün rica etken, böyle yazalar. Следственные органы обратились к крымчанам с просьбой помочь найти члена исполнительного комитета Всемирного конгресса крымских татар Эрвина Ибрагимова. Всех, кому, всех, кому что-либо известно о его местонахождении, просят звонить по телефонам плюс 7 978 909 11 11. Hürmetli dostlar, köremiz ki tek 12. künge böyle bir ricada bulunalar. Asılında, eger de olar istese ediler, bu adiseni, vaziyetni bir künde, eki künde, üç künde çezmek mümkün edi. Lâkin köremiz ki, tek 12. künge böyle şeyler yapıla. Bularğa köz yummayıq, dostlar. Keliñiz beraberlikte bir-birimizge qol tutayıq, destekleyik ve Ervin bey İbragimovnıñ qayerde, ne yerde olğanını bir de bir malümatlar olsa, bilseñiz, körseñiz, lütfen haber etiñiz. Şübesiz, Gülsum, aynı böyle olmaq kerekmiz, aynı şimdi bir-birge destek körsetmek kerekmiz. Ve men devam etem, bilesiñmi, şimdi Simferopol şeerinde, Aqmescit şeerinde böyle qırımtatarlar içün belkim de bir bir masqaralıq, buña yoqsa naz aytmaq, В Simferopole установят памятник Екатерине Второй. В ближайшее время в оккупированный Крым из Подмосковья будут доставлены скульптуры императрицы Екатерины II, князей Григория Потемкина Таврического и Василия Долгорукого Крымского. а также бюсты генералиссимуса Александра Суворова и посланника России в Турции Якова Булгакова. Об этом на своей странице в Facebook сообщил руководитель межрегиональной общественной организации «Русский».